Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona tur nos oyentenan ricamente. Bon bini un biaha mas den bo programa E Caminda y E Berdad. Awe nochi nos ta bay continua cu e lesamento di e evangelionan. Nos haci e buki di Mateo, Marcos, Lucas y awor nos ta bezig den e buki di Juan. Nos a keda na Juan capitulo 5 versiculo 43. Ban scucha un alabanza, prepara bo schrift, bo pen, pasa e anotacion y nos lo bin bek un djis. Tú dejaste tu trono de gloria por venir a Belén a nacer. Y en pesebre, muy humilde, contentos, nació el Rey del universo. Los ángeles cantan de alegría, anuncian que nació el Salvador, que habrá paz y dicha a los mortales. Vengan todos a adorar al Rey. Tú viniste a buscar, Señor, lo que se había perdido desde el principio. Éramos nosotros pecadores, almas perdidas, y al llegar Jesús llenó de luz mi vida. Ven a mi corazón, Cristo, en él hay lugar para ti. Iluminas con tu gracia mi alma. Yo quiero ser un hombre nuevo. Fuera de Cristo no hay esperanza. Es el camino que nos lleva al cielo. Limpió el pecado de mi alma con su sangre y nos da un nuevo corazón. Tengo la dicha más grande de este mundo. Ando con Cristo, mi buen pastor. En las buenas y en las malas está conmigo y me da fuerza para yo vencer. Tú viniste a buscar, Señor, lo que se había perdido desde el principio. Éramos nosotros pecadores, almas perdidas, y al llegar Jesús llenó de luz mi vida. Ven a mi corazón, Cristo. Esei ta amor. Laga tur kos atras pa bin buska nos, pa bin saka e man salbadó pa nos. Esei ta amor berdadero di nos Tata, nos Señor Jesucristo i Spiritu Santu, ku a bin hasi un obra spesial den nos bida. Nos keda na Juan kapítulo sinku versíkulo 43. Ban hasi un orashon i despues bai den e Palabra di Señor. Gloria a Dios. Tata Celestial, Dios di gloria, mira e momento ki Señor nos ta bai lesa Bo Palabra, nos ta bai studia Bo Palabra, Señor, Abo ministra na kada un ku ta skucha, Abo konosé kada nesesidat, Bo konosé kada kurason, Dios, mi ta roga Bo awe Abo ministra na kada un i bendishoná kada bida, Señor, den nòmber di Jesus mi ta yama Bo danki. Amen. Amen Juan capítulo 5 versículo 43 Einan nos tabata den e programa anterior kon Hesus ampliamente a splika su tarea ke el a bin hasi, anto eigentlik bisando ku e ta Dios i ke Tata ta Dios i ku ta un trabou nan ta hasiendo. Ban kaba e parti ke aki despues nos ta bai ku kapitulo seis. Juan sinku versikulo 43. Mi a bin den e nòmber di mi Tata, i boso no ta risibí mi. Si un otro bin den su mes nòmber, boso lo risibié. Esei nos a mira ampliamente den e programa anterior, ku a splika ku esaki ta e anticristo Hesus ta referí na dje. Nan no a apseptá Hesus, su mes pueblo, e hudiunan, no a apseptá Hesus i nan a krusifik'é, i lo bini den futuro un anticristo, un presidente di Europa, ku kual sí nan lo sera pakto kuné, Daniel nuebe 27, versíkulo 44. Ta kon boso por kere, boso ku ta risibí gloria un for di otro i no ta buska e gloria ku ta bin for di e úniko Dios? Amèn. Nan ta tin hende ta sirbi Dios, pero pa nan haña halago, nan haña rekonosimiento, esei tin den nos obra tambe. Amèn. Nan ta mas interesá di e e so aki, ora bo ta pastor òf bo ta un posishon supervisor òf ofisial, bo ta bo ta riba e podium, bo ta riba e stage, bo ta haña atenshon, pero nos tin lubidá ku tur e gloria tin ku bai pa Dios. Pasobra asina Satanas tambe a kai, ha, e ta e kerubin di mas nèchi den shelu, su paña ta tur na piedranan presioso. Anto dado momento el a kuminsá tuma e gloria p'e lubidá ku e ta bria ku e lus di Dios den dje. I Hesus ta bisa kinan, Boso ta risibí gloria di otro, rekonosimiento, honor di otro, i bo no ta buska e gloria di Dios. Ta un akusashon hopi fuerte, tremendo pa hendenan ku supuestamente tin e palabra i ta buska Dios. 45. No kere ku ami lo akusá boso dilanti di e Tata. Esun ku ta akusá boso ta Moises, den kende boso a pone boso speransa. Moises ta biba den e tempu di Hesus ei? Ta ke ta ke mene ora ei? Bisa Moises, ami lo husga boso, Moises ku ta boso speransa, e lo husga boso. So nan ta referí kada bes na Moises, nan ta kere den e Pentateuko i profetanan. Kinan ke men ku ki Hesus ke men ku Moises? Referiendo na e lei. E palabra di Dios, ya. Meskos ku e hòmber riku ku Lázaro, ora e hòmber riku a muri bai fièrnu, anto el a mira den un vishon, nos a wak den Lukas, Lukas dieseis, kuminsá diesshete, anto e di ku Abraham, tata Abraham permití Lázaro dòp su punta di dede bin freska mi lenga, anto el a bis'é manda laga Lázaro resusitá i bai prediká su famia. I Abraham di kuné, Nan no kere tampoko ku ta Lázaro, nan tin Moisés i e profetanan. I Moisés i e profetanan no ta eksistí e tempu ei. Ke ta bisa nan tin e palabra di Dios, e palabra di Dios ta bibu. 46. Pasobra si boso a kere Moisés, Boso lo a kere mi, pasobra e a skibi di mi. Amen. Si bo a kere Moises, boso lo kere mi, pasobra Moises a skirbi di mi. E lei ku boso nan studia ei den dje ta pará ku ami ta e Mesias. 47. Ma si boso no ta kere loke el a skibi, kon boso lo kere mi palabranan? Amen. Dus e palabra di Dios ta masha masha importante. Anto esei ta diferencia entre si bo bisa religionnan, nos considera nos mes como religion of evangelionan, tin ta tuma e palabra di Dios como un guia, un conseho den banda, tin iglesia pentecostalnan un ta kere ku e palabra di Dios ta 100% palabra di Dios ku bo ta un sigui. Nan tene como conseho den banda, lokual ta kombini nan ta usa. Tin no ta kere mes den e Palabra di Señor. Nos ta kere ku e Palabra di Dios di Génesis te ku Revelashon ta Palabra di Dios ku nos no mester deskart'é, pero nos mester bib'é, adaptá nos mes na dje. I ni sikiera nos tin ku adaptá nos mes na dje. Ora bo ta hai bo kurason pa Dios i su Palabra pa sirbié tal manera e ta, e ta kambia bo i adaptá bo na su Palabra. Kapítulo seis. Bo a keda un capítulo hopi largo pero masha bunita mes. Ku ta tin tópiko importante den dje. Capítulo 6, ban lesa. Despues di e kosnan aki, Hesus a bai den otro banda di laman di Galilea, òf Tiberias, i un multitut grandi tabata siguié, pasobra nan tabata mira e milagernan ku e tabata hasi na esnan ku tabata malu. Amen. Multitud grandi semper siguiendo Hesus, dikon? Pa e benefisionan ku nan por haña for di dje. Natural ta tin tambe den e grupo esunnan ku despues ta kere den Kristu Hesus, pero nan ta siguié pa e señalnan. E tempu ei e mundu ta ta mas reseptivo, mas habrí pa e evangelio pasobra unda tin solushon pa nan situashonnan. Awendia medisina a avansa asina tantu ku tantu kos tin ku. Nos por bai dokternan, bai Colombia risibi sanidat. Nos tin gobiernonan ku masha prosperá di Hulanda ku ta duna nos un nivel di bida haltu. Nos ta pasa hamber na Bonaire ki por ta mi sa si famia ta pasa hamber. Tin pobresa na Bonaire pero mi sa ku tin ta pasa hamber na Bonaire. Pero i nos tin kaminda di kue. Si bo no tin bo nan ta na bo understand ei nan a subi nos minimum loon a ser masha haltu mes dus. No tin e gran nesesidat di bisa ey mi sa unda kue, pero ora tin nesesidatnan den paisnan mas pober kaminda no tin salida hopi bia hendenan ta bira kara bai serka Dios. I aki nan a mira e señalnan grandi ke ta hasi i ku e ta sana e enfermonan ku e tempu no tin solushon pa nan i nan ta siguié. Tres. Hesus a subi bai riba seru i ayanan el a sinta ku su disipelnan. Awor Pasku, e fiesta di e hudiunan, tabata serka. No ta Pasku di ku nos ta selebrá fin aña, ta un otro un Pasku, lokual ku nan a selebrá ora nan sali for di Egipto, ku nan mester a mata un lamchi, kada famia mester a mata nan propio lamchi, anto ku e sanger nan mester a hunt'é na e kozijnnan dje portanan, pa asina ora e angel di morto pasa no drenta den e kasnan ei. I nan ta selebrá esaki komo selebrashon di sali for di Egipto. Sinku. P'esei, ora Hesus a hisa kara i a hisa kara wak i a mira ku un multitut grandi tabata bin serka dje, el a bisa Felipe, Unda nos lo kumpra pan pa esakinan por kome? I esaki el a bisa pa pone na prueba, pasobra e mes tabata sa kiko e tabatin intenshon di hasi. Felipe a kontest'é, Ni doshen denario di pan no ta basta pa nan, pa kada un haña un pida. Un di su disipelnan, Andres, ruman hòmber di Simon Pedro, a bis'é, Tin un mucha hòmber akinan ku tin sinku pan di puspas i dos piská. Ma kiko esakinan ta pa tantu hende asina? Amen Hesus ta tèst nan fe, wak kon leu nan ta kere den dje. Felipe bai mesora hasi berekening finansiero. Straño ku e no ta tesorero anto Judas tabata tesorero. Mesora el a konta, e sèn ku mi tin ku no ta yega pa tur hendenan aki. I Andres ta tin fe pero el ta tin tiki miedu. Ya, el a trese su proposishon dilanti. Tin pan kinan, tin piská esakinan pero e ta kere ku Dios por hasi algu pero e mes e no ta mir'é. Pues el a tres'é dilanti komo opshon pero kiko esaki lo ta? Anto Hesus ta sorpresá nan i toka nan fe. Versíkulo dies. I Hesus a bisa, Laga e hendenan bai sinta. I na e lugá ei tabatin hopi yerba. Asina e hòmbernan a bai sinta, un kantidat di mas o ménos 5000. Hesus anto a kohe e pannan, i despues di a duna gradisimentu, el a parti nan pa esnan ku tabata sintá einan. Di e mesun manera tambe e piskánan, kuantu ku nan tabata ke. I ora nan barika tabata yen, el a bisa su disipelnan, Rekohé e pida pidanan ku a sobra, pa nada no bai pèrdí. Amèn. Aki nan bisa di 5000 hòmber, pero naturalmente tin hende muhé i ta tin mucha tambe. Dus ta. Muchu mas tantu hende. E muchanan ta mas tantu ku hende hòmbernan i mes hopi bia hende muhénan ta mas tantu ku hende hòmbernan. Dus einan tin sigur un 15,000 hende. Anto Hesus a ora pa e pan i e piská i segun nan ta repartiendo e pan ta multipliká, multipliká. Anto hendenan a kome te nan ta por mas i a rekohé pa lokual ku Dios ta hasi. 12. I ora nan barika tabata yen, el a bisa su disipelnan. Nan barika tabata yen, sasiá. Rekohé e pida pidanan ku a sobra pa nada no bai pèrdí. I asina nan a rekohé i a yena 12 makutu ku e pida pidanan ku a sobra di e sinku pannan di puspas. Amén. Bo imaginá bo e mucha aki ku a buta su pannan disponibel, ya? E sinku pannan i e piskanan. Nan a kue 12 makutu yen. Ken bo ta kere lo ta e promé makutu? E mucha, e kue sinku makutu. Bon, komo de el a duna sinku pan soiso, e si mester parti e pannan ei, e mucha sigur lo haña for dje. Ora bo invertí den Señor, nunka bo ta sali pèrdí. Des e lokual ku a sobra, sigur mi ta imaginá mi ku e mucha lo a bai kas kargá e dia ei. 14. P'esei, ora ku e hendenan a mira e milager ku Hesus a hasi, nan a bisa, Esaki berdaderamente ta e profeta ku mester a bin den mundu. Amèn. Nan ta ta spera un profeta. Dios a primintí un profeta i un Mesías. Nan ta spera dos, pero Hesus a bini komo Mesías i profeta. I dor dje milagernan asina asombroso i grandi, nan di esaki mester ta e profeta. 5 di Juan 6. Hesus anto, sabiendo ku nan tabatin intenshon di bin i gar'é pa hasié rei, a retirá atrobe i a bai riba e seru e so. Amèn pa hasié rei. Dikon? So nan ta spera un Mesías. Nan ta spera un kambio. So nan bisa e Mesías bini, lo e kambia tur kos. Ya. Pero e profesia ta papia di un Mesías ku lo a bini, pero tambe ta papia di un milenio. I nan ta forwagt e rei bini pa kuminsá ku milenio. Ta bisa nan di ta esaki ta Dios a primintí, esaki ta e Cristo, e Salbador, e Mesías, e e Rei Mesías ku lo bini i liberá nos. Versíkulo 16. Awor, ora nochi a sera, su disipelnan a baha bai laman. I nan a bai den un boto i a kuminsá krusa laman pa bai Kapernaum. Ya a bira skur kaba i ainda Hesus no a bin serka nan. I laman a bira brutu pa motibu di un bientu fuerte ku tabata supla. Ora nan a rema, mas o ménos sinku òf seis kilometer, nan a mira Hesus ta kana riba laman i ta aserká e boto, i nan a spanta mashá. Ma el a bisa nan, Ta ami, no tene miedu! Yo soy, no temáis. E ora ei, ku gustu nan a tum'é den boto, i unabes e boto a yega na e lugá ku nan tabata bai. I un bes, tòg? Amèn. Sí. E boto a yega na e lugá ku nan tabata bai. Dus Hesus, laman a lanta teriblemente, i Hesus a bin kanando riba laman. Homo grandinan, eh, nan a spanta, nan a kere un spiritu. Dus nan ta bon keredó den un spiritu e tempunan ei. Nan a spanta, nan kere djesdos homo fuerte spanta asina tantu. Hesus di, No tene miedu, ta mi ta. I te ainda bo ta mira despues ku nan ta ta kere ful ful den Hesus. 22. Su manisé e multitut ku tabata pará na e otro banda di e laman a mira ku tabatin solamente un boto chikí einan. I ku Hesus no a bai ku su disipelnan den e boto, ma ku su disipelnan a bai nan so. I otro botonan chikitu for di Tiberias a yega, pegá ku e lugá kaminda nan a kome pan despues ku Señor a duna gradisimentu. P'esei, ora ku e multitut a mira ku Hesus no tabata einan, ni su disipelnan, nan tambe a bai den e botonan chikitu i a bin Kapernaum pa buska Hesus. I ora nan Amèn. Dus nan ta sigui Hesus, mas di nos mira nan ta sigui Hesus pasobra pa e benefisionan. I asina tin hende, ya. Nan ta bini na Dios pa e benefisionan, pa Dios yuda nan. Amèn. Dios ta yuda nos. Pero bo pero bo mester bini na Dios pa bo haña primeramente bo salbashon. I naturalmente tin yen benefisio ku bo ta haña ku esaki. Pero nan pasobra el a duna nan pan ku piská. Hasi milagernan nan tabata sigui el, pero nan kier a komprometé nan mes. Bo mak un Un parti mas ku ta splika presis over di e obra ku Hesus a bin hasi aki na tera. Hesus ta e pan di bida, versíkulo 25. I ora nan a hañ'é na e otro banda di laman, nan a bis'é, Rabí, ki ora bo a yega akinan? Pasobra nan no a mir'é bai, nan a mira e apòstelnan bai, nan ta ki ora Hesus a bai, ta kua barku el a kue? 26. Binti I Hesus a kontestá nan i a bisa, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, boso ta buska mi, no pasobra boso a mira milagernan, ma pasobra boso a kome e pannan i a keda barika yen. Amèn. Awendia tambe tin hende asina. Nan mester un trabou, nan mester algu di Dios, nan ta bini, Dios ta bendishoná nan i nan ta bai. 27. No traha pa e kuminda ku ta peresé, ma pa e kuminda ku ta permanesé pa bida eterno, lokual e Yu di hende lo duna boso, pasobra ta riba dje e Tata, esta Dios, a pone su seyo. Amén, buska Dios primeramente, i sobrá kos lo wòrdu añadí. No buska lokual Dios por duna bo primeramente, pero buska e salbashon primeramente, i Dios komo bon Tata lo tin kuidou di bo. Versíkulo 28. Anto nan a bis'é, Kiko nos lo hasi pa nos por realisá e obranan di Dios? Hesus a kontestá i a bisa nan, Esaki ta e obra di Dios, pa boso kere den esun ku el a manda. Amèn. Simpel. Kere. Kere den esun ku el a manda. No bo obranan. Bo kere, bo fe ta bin promé ku bo obranan. 30. E ora ei nan a bis'é, Ki señal bo ta hasi anto pa nos por mira i kere bo? Ki obra bo ta hasi? Nos tatanan a kome maná den desierto, manera ta pará skibí, Pan for di shelu el a duna nan kome. E ora ei Hesus a bisa nan, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, no ta Moises a duna boso e pan for di shelu, ma ta mi Tata ta duna boso e berdadero pan for di shelu. Pasobra e pan di Dios ta esun ku ta baha for di shelu i ta duna bida na mundu. E ora ei nan a bis'é, Señor, duna nos semper e pan aki. Hesus a bisa nan, Ami ta e pan di bida. Esun ku bin serka mi lo no haña hamber, i esun ku kere den mi lo no haña set nunka. Ma mi ta bisa boso ku boso a mira mi i tòg no ta kere. Amèn. Hesus ta e pan ku a baha for di shelu. E hudiunan den desierto a kome maná, un pan ku a baha for di shelu pa físikamente sasia nan hamber. Hesus a keda ofresé su mes, su bida. E ta papia kinan di e salbashon di e alma, di e spiritu, ku esun ku kome di su pan, Dios ta uní kuné, i bebe di su sanger, lo no tin set hamas. Amèn. Pasobra Dios lo sasia nos set di alma, e bashí ku nos tin den nos mes ku ta kousá dor di piká. 37. Tur loke e Tata duna mi lo bin serka mi, i esun ku bin serka mi, sigur sigur lo mi no tir'é afó. Pasobra mi a baha for di shelu, no pa hasi mi mes boluntat, sino e boluntat di esun ku a manda mi. I esaki ta e boluntat di esun ku a manda mi, ku di tur loke el a duna mi, mi no pèrdè nada, ma pa mi lant'é den e último dia. Pasobra esaki ta e boluntat di mi Tata, ku tur ku mira e Yu i a kere den dje tin bida eterno. I ami mes lo lant'é den e último dia. Amèn Hesus papiando kinan di bida eterno skucha bon ta asina ku despues di morto tur kos a kaba despues di morto bida ta kuminsá tin bida eterno no tabata skohe kon bo ke bib'é uno ku bo ke bib'é ku Dios den terser shelu òf bai pèrdí den fièrnu tiene kier sa ku den fièrnu nan paña E un bia un hende bisa mi, bo sa kiko? Mi a bai fièrnu, pasobra e danan ora mi ta topa mi tal famia ke esei nan. No, den fièrnu no tin kòmbersashon, ta gritamentu, yoramentu tin konstantemente. Bo no tin atenshon pa yu hende, pasobra bo dolor i bo frustrashon i bo falta di pas ta asina grandi ku bo no tin tempu ni pa bo mes ni tampoco yuda otro hende. E tempu a bansando ta bisa mi aki, pues nos keda na versíkulo 41. Den un otro programa nos lo sigui ku bo over di e parti mas importante aki ku ta papia di nos union ku Señor. Dios benshoná bo rikamente te den otro programa. Dejaste tu trono de gloria por venir a Belén a nacer. Y en pesebre, muy humilde, contentos, nació el Rey del universo. Los ángeles cantan de alegría, anuncian que nació el Salvador, que habrá paz y dicha a los mortales. Vengan todos a adorar al Rey. Tú viniste a buscar, Señor, lo que se había perdido desde el principio. Éramos nosotros pecadores, almas perdidas, y al llegar Jesús llenó de luz mi vida. Ven a mi corazón, Cristo, en él hay lugar para ti. Iluminas con tu gracia mi alma. Yo quiero ser un hombre nuevo. Fuera de Cristo no hay esperanza. Es el camino que nos lleva al cielo. Limpió el pecado de mi alma con su sangre y nos da un nuevo corazón. Tengo la dicha más grande de este mundo. Ando con Cristo, mi buen pastor. En las buenas y en las malas está conmigo y me da fuerza para yo vencer. Tú viniste a buscar, Señor, lo que se había perdido desde el principio. Éramos nosotros pecadores, almas perdidas, y al llegar Jesús llenó de luz mi vida. Ven a mi corazón, Cristo, en él hay lugar para ti. Iluminas con tu gracia mi alma. Yo quiero ser un hombre nuevo. Ven a mi corazón, Cristo, en él hay lugar para ti. Iluminas con tu gracia mi alma. Yo quiero ser un hombre nuevo. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad, presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Si, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweps aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.